Assalamualaikum syedara lôn, balek lom ngon lôn Tuan Samsul Azman, editor Serambi On TV. Kali nyoe tanyoe tabahas lom mengenai video populer bak kanal Serambi On TV selama seminggu di likot. Untuk neuteupeue syedara lôn, video populer nyoe nan kheueh video-video nyang ramé ditonton, baik nyan nyang na di YouTube, di Facebook, Instagram, TikTok, Serambi Indonesia Group selama seminggu di likot. Bagi droeneuh untuk neuteupeue update informasi, baik nyang na di gampông, di nanggroe, nasional, internasional, droeneuh bisa langsung subscribe YouTube Serambi On TV dan follow media sosial Serambi Indonesia Group, na di Facebook, Instagram, TikTok, dan neubaca berita-berita laén di website www.serambinews.com. Syedara lôn, video nyang phôn nan kheueh video kebakaran di Suzuya. Pusat belanja di Banda Aceh, Suzuya, tutong bak uroe Senin, 4 April 2022. Menurut informasi bak lokasi kejadian, kebakaran nyoe mulai bak poh 10 lewat 50 beungoh. Kabid Pemadaman Penyelamatan DPKP Banda Aceh Azhari bak Serambi geukheun bak uroe Selasa, 5 April 2022, mantong geulakukan peumadaman. Sigohlom jih apui ka bisa jipeumaté, naas apui udeb lom sabab na meutumpok barang nyang peugét apui rayeuk lom. Nyan video nyang keuphôn syedara lôn, mengenai Suzuya Mall Banda Aceh tutong. Untuk neunonton versi lengkap, na kamoe seumatkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik link sinan untuk nonton nyang leubeh lengkap. Video nyang keudua, moto rot lam laôt di Samatiga, Aceh Barat. Moto rot lam laôt di Pelabuhan Kuala Bubon, Kecamatan Samatiga, Aceh Barat, bak uroe Rabu, 6 April 2022. Moto rayeuk nyoe asai dari Meulaboh reuncana geujak u Simeulue. Watée keumeudi ék, kapai oleng sabab umbak rayeuk. Hana keureubeuen jiwa dalam keujadian nyoe. Mengenai moto rayeuk nyang rot lam laôt nyoe, nyan kheueh video nyang keudua nyang ramé ditonton bak kanal Serambi On TV syedara lôn. Sama cit na kamoe seumatkan link bak deskripsi, untuk neunonton versi lengkap na kamoe seumatkan link di sinan. Video nyang keulhèe mengenai trik panen sawét lam buleuen puasa di Aceh Singkil. Nan kheueh Andi, sidroe ureuëng peumanen sawét di Gosong Teulaga Barat, Singkil Utara, geubagi trik untuk teutap seumangat keureuja watée puasa. Cara keureuja ureuëng nyoe nan kheueh keureuja sama. Na nyang dodos, na nyang bagian peusapat peuleupeuk ngon bagian peusapat boh sawét. Biasa nyang ka geupeugét, untuk panen 10 hektar lahan awaknyan peureulée watée dalam siuroe. Namun kareuna jinoe nyoe teungoh dalam buleuen puasa, awaknyan peureulée watée 2 uroe untuk peuseuleusai panen 10 hektar sawét. Syedara lôn, nyan kheueh video-video populer bak kanal Serambi On TV dalam siminggu nyoe. Bagi droeneuh nyang gohlom neu-subscribe YouTube Serambi On TV, langsung neu-subscribe dan neu-follow media sosial Serambi Indonesia Group. Syedara lôn, lôn lakée meuáh meunyoe na bahasa Aceh lôn hana pas ataupun hana sesuai deungon kaedah bahasa Aceh nyang beutôi. Lôn Samsul Azman lakée izin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.